Irrigasaun Galata atinje ona porsentu 10 resin, no sei fornese bee ba agrikultór sira iha tempu besik. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten, irrigasaun Galata ne'ebé lokaliza iha sentru postu administrativu tolu hanesan Waibobo Osu, Quelicai no Venilale, daudaun ne'e projetu konstrusaun besik atu finaliza ona. Tuir Marcos da Cruz, iha tempu besik, irrigasaun ne'e sei fornese bee ho volume ne'ebé boot ba agrikultór sira-nia natar iha área sentru ne'e. Ha'u mai hamutuk ho deputadus husi Komisaun D, mai haree deputadu sira hala'o nia knaar hanesan fiskalizadór ba governu, ohin ami la'o lubuk ida ona, ne'ebé ami haree fizikamente, haree katak projetu ne'e konklui ona 94%. Orsamentu hamutuk 11 milhões, tuir kontratu uluk governu oitavu mak asina, Ministru Pedro mak uluk asina iha 2022. Bainhira governu ida-ne'e tama iha dia 1 de julho, ita kontinua tanba ida-ne'e nia dezeñu ne'e komesa kedas iha 2009. Iha 2009 ne'e ha'u mai ho tékniku sira mai duni iha fatin ne'e, ami halo survey, depois mak halo dezeñu. I mós tanba buat ida infraestrutura báziku hanesan ne'e, irrigasaun ne'e importante, tanba ne'e maka ita kontinua obra ne'e. Deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco, ne'ebé halo fiskalizasaun ba irrigasaun ne'e haktuir, komunidade agrikultór sira iha área sentru ne'e presiza kuidadu fasilidade hirak ne'e no servisu hamutuk nune'e bele hetan rezultadu di'ak husi produsaun agríkola. Ami mai vizita ne'e dala hira ona, primeiru, depois agora, i klaru katak kontinuasaun tenke halo para fiskaliza. La'ós fiskaliza iha leten de'it, fiskaliza kraik, até be sira be pedidu ba husi populasaun, ami tun mai kraik. Ne'e ohin ami la'o hamutuk ho sira, di'ak liu orsida husu ba sira, tanba importante ne'e ita rona malu, ita ko'alia ba malu, karik di'ak ita bele halo tuir malu. Tanba interese be dezenvolvimentu agrikultura ne'e. Jadi ita sai agrikultór sira, atu halo agrikultura ne'e di'ak, produsaun di'ak, prontu. Importante ne'e ke líder komunitáriu sira, lia-na'in sira, ema lulik-na'in sira ne'ebé iha, tanba buat ne'e kena ema liga ba rai. Entaun, penting rona malu, maibé atu rona malu tenke hakbesik ba malu, ko'alia ba malu, rona malu, depois halo tuir ba malu. Pasti. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, projetu konstrusaun irrigasaun Galata ne'e ho tipu multianuál ne'ebé gasta orsamentu tokon 11 no sei kobre natar iha postu administrativu Venilale, Lelalai, postu Quelicai, no Waibobo, postu administrativu Osu, munisípiu Viqueque. Husi parte oeste sei fornese bee ba postu Venilale, kompostu husi suku Watuhaku, Wailaha, Baduhu no Bamori, ba natar hamutuk hectares 600 resin, no tuir planu, projetu ne'e sei termina iha fulan Juñu, bazeia ba kontratu ne'ebé asina husi kompañia internasionál xineza. João Bosco Dias, Domingos Bere, GMN.